Nan perlu ayah ingatkan mesti nampakkan perubahan di dalam laku jo parangai gaya jo sikap pembawaan. Kepatang awak remaja kinilah jadi orang dewasa gala pusaku lah pakai. Untuk itu kok mengecek maliak-liak bagarah maga agak bacari sekali jangan. Nampakkan dibawa ke nan ketek samo gadang bebaso basi jo nan tua mulia bestina. Tapi kok otak semakin dareh ruok gabubu balabihan namuh bagalu inarami alun patut menyenanggala. Bisa menampak anak gadis nan kami nan kuning kuah mato balang ke menyembah lidahnya tau ulok-ulok tangannya mengapa-ngapa tandonya nikah ndak rakai. Ibarat orang balik di Makkah ko alun mendapat haji mabrur cukup pegawai karyawan kurang loyal randah komite merusakkan korup kesatuan. Ingatlah awak ko suami orang. Masyarakat umum di lingkungan lah membawa juga semua randah membawa tagak semua tinggi semartabat di pergaulan. Kanalah awak ku minantu orang kapamenan kababanggakan kabacelek-caliak dari jauh. Sadarilah awak ku sumando orang, awak ku bayi pabisan, awak ku basangkut pau tenggang ram banyak kagawe gapai ulah dek niang badan awak. Ku iyo awak calon pemimpin kajadi kepala rumah tangga. Paham di bana yang dari pimpin corak tabiat je parangai watak karakter yang padusi.